Christmas Village sa Santo Domingo, Albay pinailawan na sa ibong kanangyaring kasulo sa mismong munisipyo. Aktibidad simbolo subuot kan liwat na pagbangon kan banwaan. Uyaan report ni Rosie Nieva. Kana kalihisan ng bulan kana irehistroan kasulo sa mismong munisipyong inikan Banwaan in Santo Domingo, Albay, asin pira sa mga opisina kaini ang nadanyaran. Alaga da ini naging ulang para da ipadagos kan LGU ang pagtataong kaugmahan sa mga namamanwaan ngunya nakapaskuhan. Kinundusir kaya ang pagpapailaw sa indang Christmas Village kung sa tema kaini ang Candy Village na tinuyo talaga para sa mga kaakian. Maski nga ni sinabayan ininuran da inagharali ang mga tao ka ipinadagos manggirari ang programa. Naging very instrumental po ining lighting kasi after the devastating fire na nangyari po sa munisipyo, talagang na-feel ko po talaga medyo buminaba po sa indang moral. But of course with oneness, camaraderie, nagkasararo kami na hiling po na nagbalik sa indang sigla. Apara sa pailaw, nagkaigwaman in manlain-lain na Christmas performances ang mga estudyante, igwang lantern making contest, asin igwapang paraffle para sa mga residente. Para sa alkalde, ang pagpapailaw na ini kan sa indang Christmas Village, ang simbolo kan paglaom asin liwat na pagbangon kan banwaan, makalihis ang nasambitan ng insidente. This is one way of showing the people of Albay, the people of the Philippines, na ang taga Santo Domingo po are resilient people na maski ano pong sakuna, anong disaster, we are more than willing to stand up. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.